Sunog sana ang iyong mabini, pero pag bilog ang buwan, ay nagdadamig babae. Kanamarang buwan, kamilugan ang buwan. Dapat sila ang kalabot, napigil ang mga sumakit ang daan. Huwag sila titigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang toyo, lalabas sila. Dapat tinikling ka. Now they'll step off the limb now. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Ako'y nangaharan na lamang, umawit na parang bulang. Ganyan ako pagbilog ang buwan, nalosan na bumuhan. Ilog na naman ang buwan. Ilabas sila ang kalokohan. Nabilugan ang buwan. Huwag nila pinigil. Bilugan. Kain ng kain. What are you eating? Banana? Banana. Pasko yung February. Lobat. Tabi si Wawa, tabi si Wawa. Happy birthday to you. Clap, anak. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday! A wish kayo ni Wawa. Yay! A picture. Wawa. Wawa. Lupe. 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 Bata, matulog ka na. Diyan si Daddy sa foam. Lupe, isip ikaw. Ah. Ah. Ah.
Ah! Ah! Lalaro ka laway. Bata. Hi! Say hi! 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 Hi, Lupe! Adal lang. Good morning. Lupe! Hi! Hi! Dito kayo saglit sa bulak. Hi! Morning! Flowers! Lang! Go, go, go! Hi! Sige, go kayo. Hi! Wow. Wow! Mami. Hi! Hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Hi. Let's go! Ah. Video ko pa kayo. Go, walk na doon sa beach. Dali, dali, dali. Picture, picture. Saan yung daanan sa beach? May daanan ba dyan? Hi. Go, Daddy. Ayan mo lang siya. Wow, Lupe. Daddy, yung first time niya makakaano sa sand. Ilawin pa naman to parang ako. Ay, ilapag mo siya doon, Daddy, dali. Silaw na silaw eh. Nagdagat ka, ate? Okay yung dagat? Okay siya today? Doon tayo sa malapit oh para kita. Diyan na, huwag ka naman lumapit doon. Ang ganda ng view dyan, no? Itong nanay na to. Sit down, sit down. Harap ko dito. Sit down. Ay, ano, lokay mami. Lokay mami. Taga lang. Ay, sige. Lupe, smile! Hi! Dapat dito mo siya hinarap para doon yung bundok eh. Baliktad. Anak. Lupe! Yay! Hello, baby! Hi! Kain talaga. Yakap si Daddy. Nandito si Yan. Yun sa kasi, ano, takbo na lang. Baka nagtuturo doon. Lupe! Jesus!
Hello? Nguso, nguso. Nguso, nguso, tingin nguso. Ay, sus. Alam mo, unang gulong sa beach. Wow, sand. Sand yan, anak, sand. Laro ka na ng sand, Kevin. It's okay. It's okay. Ken, pera mo na ako ah. Tanggalin mo na to, dapat nga walang sa ano, walang... Video kayo. First time movie. Wow! Lupe! Water! Dagat yan, anak. Oh, first time mo yan, ha? It's okay. It's okay. Wow! Ah, water. Water! Woo! Is it cold? Cold, no? Cold water? Pagpag na, pagpag. Pagpag. Wow! Yay! Look at mama. Look at mama. Hi, kay mami. Lupe. Hi, kay mami. Hi, kay mami. Wow! Lupe, look. Water! Water! First time niya po. Wow! Water. Water. Hi, water! Naman. Touch mo yung water, touch mo, touch mo. Touch mo yung dress niya, ha? Touch mo, touch mo. Touch mo yung water, sige. Yee! Touch mo, touch. Yee! Basa na. Yee! Ibibisa na ba natin siya? O magpipicture pa tayo? Picture tayo na Dali. Ito kayo, no, sa bulsa ko. Si Ayan. Siya takot. Sana. Dito kayo sa taas. Dito ka sa taas. So, hindi siya yung unang lapag ng tupa mo, yung angat ng gano'n. Yung nandito ka sa taas na view, tapos yung paa lang niya yung nakikita ang gano'n. Gets mo? Mukha siyang Hindi, cute. sa likod ko. Ano yan? Director's cut. Paa niya. Madali, walk. Okay ka, walk. Okay ka, walk. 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 Okay ka. Okay ka. Walk. Walk. Okay ka. Walk na. Oh. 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 Ay! Sabi, napatingin natin tayo. Tutuwa siya sa dagat. Lupe, ah! Woo! Mami, ah. Huh? Hee! Yay! Natatakot pa yan, Daddy. Lupe! Hi! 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 Kailangan may tiga ganun eh. Entertainment eh. Dapat na sila. Nag-flying kiss pa. Dali, picture ka isa. Dito. Huwag mo itago yung mukha, ma. Lupe! Tingkay mami, tingkay mami, tingkay mami. Anak! Anak! Tingkay mami. Lupe, Lupe! 1, 2, Flying fish. Lupe! Flying kiss si tata eh. Flying fish. Ate, usog ka saglit. Picture lang kami kay Renzi ng kami tatlo. Yung view na parang nagkukuha na kami ng picture. Ayan, dali, dali. Lupe! Hi! Tingkay mami. Sige, sige, nangiti-ngiti siya. Naka-video to. Lupe! Yeah. Lupe! Okay. Obis na. Thank you, Tisa Renzi. Hindi siya takot. Dito kayo sa taas. Dito ka sa taas. Oh. ba? Hindi siya yung unang lapag ng tupa mo, yung angat ng gano'n. Yung nandito ka sa taas na view, tapos yung paa lang niya yung nakikita. Yakap si Daddy. Ay, sus! Are you happy? Lupe! Sarap naman picture. Yes. Ping-ping.
Ano siya? Mahali ba? Bukaws na. Bakit ka pinagpihis? Ang dami kong kuha kay Lucia. Bakit? Ay, oo, ito. Makalag-baba sa tapo. Kasi ano yung first time nito. Hello? Nguso! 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 Tingin nguso! Ay, sus. Sino pinuputol photographer? Oo! Dati baka gumulong. Dire-diretso na sa dagat. Alam mo, unang gulong sa beach. Wow, sand! Sand yan, anak, sand. Laro ka na ng sand, baby! Laro It's ka ng okay. sand! Diba? Lazy Lupe, ah! Wow, sand! Ikaw din, dagan, ano naman si Tita A. Dali. Lagyan mo na ng sand si Tita A. Aming sand! Ayan na sila. Tanggal yan. Oh, yung past tsaka yung present oh. Oo eh. Sabi na ganito, kaya late nun eh. Parang kalaro na si Tita B niya. Ang mukha din naman siya ng Tita A. Lalo na siya sabing Tita B. Baka mapuing, Daddy ah. Nilulubog ka na. Da. Sabi na shock by... Ito. Ayan pala. Kita ako eh. Ngiti akong ganun. Ay! Ano ba yung buhok mo? Ha? 2, 3, go! Go! Clap! Clap! Clap your hands! Sabay, 2, 3, go! Okay. One, go! Hi, hi. Hi, Tita Renzi. Hi. Hi. May ano siya? Mami, towel? Gold? Gold, no? Pagpag mo. Kita nga dito. Kay Mami. Kaya ka dito. Malakas sinira mo!
ni Daddy ah. Daddy din ah. Umilo mo ba? Pwede mabasa? Daddy din ah. Daddy din ah. Hoy, ang lamig! Hindi rin. Nantok na. Kanina nag-Victoria doon na. Develop mo to. Dito ay ganyan. Kaya namin to kaya namin. Kaya namin. Ayun. Play ka play. 22 red ticket play oh. Diba? May si Luffy ha. Awesome! Ikaw din, dagan, ano naman si Tita A. Dali. Lagyan mo rin ng sun si Tita A. Galing nun. Gawa kay San kasi, sayang nawala sila. Ulit tayo. Si Kuya Liam. Sabi mo walang sugat. Meron eh. Hindi ko nakita kanina. Ba't ka nagsugat? Ano, ang haba. Hindi na mahilig. Gamitin Kasi na mga kuya tontuwa niya siya, kalaro niya. Hindi niya alam, natatabunan na siya. Bigat na. Bigat na, Luffy. Sige na. Hala, wala na yung paano. Oo. Ha? Ayun na, nagustuhan na niya. Nagustuhan na niya. Yung wave lang nakatakot. Baka may yelo yung tubig. Grabe. Ang body lang ako. Nagugustuhan na. Nagugustuhan na. Ang alat ko. Ano anak? Hello. Dumi pa ka. Flykiss para matanggal yung ano. Water. Flykiss mo. Dumi pa ka sa inuman ko. Abak sa puro basura. Ay, pati tayo. Thank you, Tita Ken. Sabi ni ka nagte-text ako. Thank you. Hindi ko kayo pinipicturan. Stone, no? Stone. Set. Stone. Pwede siya. Ay, part 2. Pamaan sa mukha. Luffy. Ano, happy ka mo. Binubol yung lula. Mama, mamaya ka naman. Hindi pa siya nakain. Madaling araw pa huling kain. Parang maangat din ko. Nandito na kami. Ay, tayo wa isu mo. Ay, tayo wa. Hindi ka maligid na? Mag-ano ka dun sa dagat na. Para mawala yan. Oh, kinikinig na siya, oh. Nilalamig na siya. Malamig nga eh. Malamig sa dagat.
doon kami sa ano. Lamig pa? Malamig yun eh. Tapos may pag-detector lang. May kagat sa tita Keno. Diba? Ate Lupe. Flying kiss. Flying kiss. Kiss mo na, kiss. Kiss baby. Can you kiss baby? Where's baby? Ate Lupe. Where's baby? Kiss mo na si baby, kiss. Kiss. Good morning. Good morning. Ayaw ko. Siya? Kami, sabay mo din siya dyan. Yan tayo sa dulo-dulo. Sabihin ko pag-usip ka pa. Isa, dito. Yan, yan. Nakita mo sarili. Kita mo. Akala ko. Ang dami mo anak. Okay ko. Ay, tumabing mo tayo. Tayo. Baka mong buti ah. Kami sa kamay lang ako kasi isang kamay. Dati dati. Tita, man. Tita, alin? Come. Ang laptop. Brown. Come on, dali. Stop. Let's walk. Walk. Baka walk. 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 Ang galing. Walk pa. Dapat dito. Dapat dali. Wow. Walk pa. Alis na tayo, alis na. Oh, big steps. Sumayaw pa. Oh, kailangan. Wait, naligo ka agad. Stand up. Stand up. Up. Let's go. Walk tayo. Labi. Dali, walk. Like mommy, ah. Labi, ah. Gaya mo si mami. Mommy. Walking lang. Walking. Walk. Walk. Oh, ang galing oh. Galing oh. Galing mami oh. Galing mami oh. Oh, very good Ayan. one. Good Ayan. job. Ayan. Ayan. Yay! Tanggalin mo natin yung diaper niya. Hoy! Tanggalin ko yung
Lupe, come here. Walk it out. Walk. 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 Yes. Yes. Yay. Tigisa kami tayo kaya. Yay! Walk natin tigisa kami dyan. Let's go, walk. Ang tagal naman. Wait, wait, wait. Alam mo ba? Okay, walk. Walk. Kikilitin mo ko ha. Eh, ano ba yan? Ano ba yan? Nakikilit si dati. Yuck! Yuck! Eh, ano ba yun? Ba? Bip bip. Bip bip. Bip bip mo, bip bip. Bip bip. Bip bip. Hindi mo bip bip. Bip bip. Ah, drive mo, drive mo, drive mo. Drive, drive. Ganun, ganun. Ah, go, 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 go. Ay, galing talaga turuan, no? Tinatry niya. Ganun nga, anak. Ah, go. Ganun. Beep, beep. Beep, beep. Ah, go. Ah, ganun mo, manibela. Ang lakas na ba ng braso mo? Oh, oh, gigil, oh. Gigil, oh, gigil, oh. What? Nanap mo si Glama? Where's Glanma? Ha? Lupe? Where's Glanma? Lupe yan eh. Where's Glanma? Mama. Mama yan eh. Hindi naman mama yan eh. Mama. Glanma. Tumbling, tumbling. Dali, tumbling. Tumbling. Go. Tumbling na. 1, 2, 3. Tumbling. Tumbling na, dali. 1. Ay. Dali. 1. Dito, tumbling. 1. Huwag mo cellphone. Tara, give na mama. Okay. 1, 2. Tumbling. Tumbling na. 1, 2, 3. Woo! Roll down the roll. Tumbling ulit, tumbling. Tumbling. 1, 2, 3. Tumbling. Ay, hindi kita cellphone eh. Okay, go. Stand up, ikaw, stand up. Sige, stand up. Good job. Good job. Hugasan ko pa iba mong toys, anak eh. Wala pa laman yan. Kabit mo dun, kabit mo. Kabit mo dun. Kabit mo dun. Yay! Look mo. Ganda ah. Okay. Ang ganda
Ikot mo naman siya para makita nakadress. Nakadress yung dress niya. Hindi, I mean video na to. Kumakaway naman eh. Hi! Sige na. Flip ka muna. So yan. Ito Lupe look mo to. Ito Wala na niya. Look mo, wow. Dati wala ka pang reaction na. Ito, Dati yung kamay ha. Biglang. Ay, Lupe! Ito. Oh, look. Oh, it's okay. It's okay. It's okay. Look, ito, tinan mo. Just one lang. Ay, mami, papanoorin mo ng ano. Ah, look. Okay lang. What's this? Mabilis lang. What's this? Wow. Yung hand lang talaga. Yung kamay lang baka biglang... Baka bigla niyang ihawak. Hihilahin si doktor. Baka bigay ito kay Doc yung mga injection. Sa akin na-inject. Oo. Daddy ko ma-injection. Daddy, hold ma. Ayan na. Ano tayo? Daddy. Okay, hold na tayo ha. Ano tayo? Daddy, hold na ha. tayo ha. Hold na ha. Ready na po. Wow, Miss Ready na Rachel. po. What is that? Tapos na. Wow. Wala namang nangyari. Kaya nga, ano ba yun? Isa pa nga. Miss Rachel, oh. Orda. Baby. Orda na? Ano? Huh? Ano nangyari? What happened? Hi. Mami din. Mami. Finish na vaccine. Good job. Good job, baby namin. Good job. Say bye. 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 Blankies na, blankies. Let's go. Lakad na kayo po, car. Videohan kayo. Lupe. Look kay mami. Lupe. Oh, yaba oh. Ganda shades. Ganda babae. Ganda babae. Ganda. Good job. Hi. Hi. Ay, sus. Nagkaway pa. Wow. Blankies. Wow. Halika. What's open? Ay. Lupe. Ay, sus. Kumaway sa video. Lupe. Hi. Hi. Kaangat ko sana. Dali. Tumatawag si mama. Hi. Okay na, Daddy. Lupe. Lupe. What are you doing? Hi. Hi. Are you okay na? Are you okay na? Kakalat ka na eh. Panda. Pig. Where's Pig? Pig.
Lupe! Hi, Mama! Lupe, tingin kay mami. Video pala. Lupe, tingin kay mami. Tingin kay mami. Ikaw. Lupe! Smile! Lupe, anak! One. Ito lang mapipindutin mo. Saan? Video na. Mas daming tao. Dito na ma? Dito na po. Hanap lang ako ng high chair. Lupe! Si Daddy, si Mami, si Lupe nakasmile! Ganda ah. Mwah! Kiss mama. Mwah! Like kiss. Whoopsie! Wah! Mwah! Kiss mama. Mwah! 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 Kiss naman ang kiss. Ay, sus! Ay, sus! Say dirty. Dirty. Ew, that's dirty. Yay, makatumba ka dyan, anak ha. Sumubsob ka. Ano gayan? Ano gayan? Ay! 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 Gigay ka. Ah! Hi, say hi. Hi, cell phone. Hi. Hi. Close open. Close. Clap. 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 Wow. Ang galing. Ang galing. How about twinkle, twinkle, little star? Twinkle, twinkle, little star. Kili, kili. Say, ako. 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 How about say hat? Hug. Cat. Oh, mama. Kiss mama. Ala, ala, ala. Where's Teddy? Where's Teddy Bear? Asaan?
Where did you put? No, you're Lupe. Here's Teddy. Teddy bear. Teddy. Ah, boing. Ah, boing. Ah, boing. Kulit. Asim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lupe. Yay! You want to drink milk or you want to eat bread? Mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Say bye. Bye. Flying kiss. Fly. Mwah. Bye. Kiss. Kiss. Hala. Bye. Bye, Lupe. Kaway-kaway naman. Eh, mahilo kayo. Lupe. Bye, Lupe. Lumipat kayo, baka pag-ikot nandun na kayo sa kabila. Para kita sila sana doon. Ulit ang umuan. Ano ta? Tawa ng tao si ate. Oh, lilipat. Ay, matumba ka yun. Wala siyang hawakan dyan, ha? Palipat tayo. Mataas. Oo nga pala. Nga pala. May elephant din ba? Sakyan niyo lahat. Lipat ulit. Yabang. Oy, pa-flying kiss pa. Flying kiss nga, flying kiss. Flying kiss nga. Lupe! Yabang. Namubo na sigla mo niya. Magkahay siya. Tagal din ng parang 2 minutes lang to, matagal din eh. Na-enjoy na niya, hindi na natatakot. Hindi pala 2 minutes, so tagal rin. Oo, parang 5 ata. Hi, Lupe! Smile! Lupe, smile! Lupe! Lupe! Sabi tingin doon. Lupe, uy!
Saan ka tingin? Dito, baby. Baby. Tingin tata. Lupe. Lupe, tingin tata. Sus naman. Oh, ang tawa. Matuta. Aray ko. Lupe. Ay, nagbababay siya. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye ka na, bye-bye. Bye. Touch ka lang ha. Kabayo, ako yung kabayo. Bye-bye, Lupe. Ay, Lupe ah. Mama, daddy. Ikaw mag-video. Wow, Lupe. Lupe, hi. Huwag kayo lalayo, paikot lang. Hi. Ah! Ikot na kayo. Ikot na, ikot. Lupe! Hi! Hawak ka sa manubela. Pahawakan mo naman siya, ma. Galing oh. Baka makabangga kayo, ha? Beep, beep. Beep, beep. Beep, beep. Sasama ko yun. One and a par nga. Ikot kayo, maikot. Beep, beep. Beep, beep. Nag-beep, beep po. Beep, beep. Beep, beep. Uwi na tayo sa bahay. Ayaw pala, oh. Galing ah. Get kayo doon na. Lupe. Opo. Bye, Lupe. Bye-bye. Gusto mo pa, ma? Bye-bye. Oh. O kayo naman ni daddy mo, kayo naman ni daddy. Ito daw. Yung blue car. Nasa ka dyan? Wait lang, si daddy mo, wait. Kakantukin sa nila natin. Kakantukin na lang. Naipit na. Naipit. Laki kasi ng daddy mo eh. Yay! Try ba? Beep, beep. Beep, beep. Nakatapa ka na. Go, drive mo. Oo. Beep, beep. Go, drive ka na. Wow! Hi! Hi! Beep, beep. Saan po kayo papasada? Saan na papaloton po? Sabay po kayo. Cute driver. Beep, beep. PSMG pa po kami. Beep, beep. Brum, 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 brum. Tayo sa Toys R Us. Boom, boom. Wow, brum. Wow. Brum, brum. Ikot kayo, ikot.
Lupe, beep beep. Ito may mga Lupe, beep beep. Hindi natin may banggoy natin. Hi! Naantok na. Beep beep. Beep beep. Lapit sa kanya pumpkin soup. Oh, sige. Soup. Pumpkins. Sa anong ulam ordering natin? Lupe! Bisus! Ano pangalan? Oh. Lagay mo na ano, baby bunso. Secret nga. Melody. Cinnamon roll. Book. Melody. Cinnamon roll. Cookies. Cookies. Angel. Mba, where's Hello Kitty? Hello Kitty. Here's Hello Kitty. Here. Here. Hello Kitty. Hello Kitty. Very good. Where's Melody? Melody? Hero? Melody? Melody. Lupe. Diba? Hi. I love you. I love you. Say I love you. I love you. Hi. No. Say I love you. I love you. Mm. I love you. I love you. Lupin, love ni Mommy. Okay. I love you. Shush. Bye. Flying kiss. Flying kiss naman. I love you. Yeah. Bye. Bye. Toink. Toink. Paamoy ng kilikili. Smell kilikili. Smell. I love you. Bye. Parang puwet ng chicken. Mwah. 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 I love you.
Ulit, chorus tayo. Bayan natin. Lupe! Wow! Flowers! Bigay ni Daddy. Oh, Jesus. Thank you, Daddy. Flowers. It's for you. Thank you, Daddy. Oh, sus. Flowers. Touch me flowers. Touch me flowers. Yours. Touch me flowers. Wow, Happy touch me Valentine's. flowers. 14 na ba? Yung 13 pa lang. Ganda. That's for you. Wala yung nagagawa ng ano ko. Wala yung nagagawa ko ng last na. Ay, gusto niya, Baka maano ka sa ilaw pero hindi light lang naman yun. Picture mo nga siya, Daddy. iPhone. Ang bango naman ito. Saan ba yun, Lord? Labi. Ay, naglalag. Hindi ko in-order yun. Ginawa mo yan? At tumulong ako maggawa kasi hindi marunong yung wala pa yung nagagawa. Ah, talaga? Lupe. Ati? Picture kay mami. Han? Naisin mo na siya. Bye. One. Balik ka, Daddy. Daddy. 1, 2, 3. Diba? Baka marunong talaga. Pares kami. Daddy. Ay, wag mo tahila. Ito yung switch. Ganda. Good morning. Mami, good morning. For Mami. Flowers for Mami. Okay, Daddy. And for my baby. Wow! Flowers!
Touch my flowers. Mm. Touch my That's flowers. yours. That's yours. Touch my flowers. Oh, Happy touch my Valentine's. flowers. 14 na ba? Hindi, 13 pa lang. That's for you. Wala yung nagagawa ng ano ko. Wala yung nagagawa.